Televidente, bon nochi y bon bini den otro entrega di Cadena Invisibel y hunto cu nos ta señor Steven Cecilia. Steven, bon nochi y bon bini un bia mas den Cadena Invisibel. Bon nochi, Arthur. Nos ta un bia mas den Cadena Invisibel. Steven, nos a papia diferente biaha riba henter e asunto di esclavitud, henter e impacto cu tin den nos comunidad. I ta tambe nos a papia di e monumento ku nos tin i nos tin ku keda enfatisá ku e monumento ei no ta solamente ku nòmber di e personanan ku a haña nan libertat òf ku haña un fam di e diesocho di e promé di yüli 1863, pero tambe kiko a pasa ku E komunidat ei kiko a bira kendenan ku haña libertat? Kon leu e libertat ei bai? Tabata tin libertat huridikamente, si, a abolí esklabitut, pero sosial, Sosial, kon e ta? Ekonomikamente, kon liber nan tabata? Kiko nan a hasi? Nan a haña tera den konsesi. Sí, nan a haña tereno den konseshon. Pasobra ta tin momento ku ta tin hende a bisa miñó mi ta keda, miñó mi ta katibu bèk pasobra mi ta traha, kome, bebe trankilo asina. Tur e konan tin kon li kon e e komo sa e e e nesesidat di hende ta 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 un ròl tin ora den un foral den un komunidat chikitu manera Boneiru. Bo papia ku Merka òf Surinam ta tin otro mas mas posibilidat ku akinan pero tòg aki hende kere ta ke pidi pa nan ser katibu bèk. Sí, pa. Anto pasobra no ta tin otro manera entonces ta kiko pasa ku kon para ke e kos a sigui anda ku nan den komunidat. Sí, i e e e parti ei ta un tiki fervelo pa mi komprondé ku den e situashon ku bo tabata bo no tabata den libertat. Bo tabata haña kastigu, bo tabata dependé di e persona, di su beis òf mal beis òf bon beis òf di kon e tabata trata ku e hende muhénan i kon e ta trata ku sierto katibunan. Henter e asuntu di Buchi Fil nos por sa presis kiko kon e komunidat tabata hinká den ora na Kòrsou, pero bo por relat'é tambe pa Boneiru ku e bomba lo tabata tin bista riba Un de katibu muhénan i e tabata privilegiá esei i si e e hende muhé tabata tin un amante ku ta katibu e bomba lo tabata kastig'é djis pa sasia su su satisfakshon, su vengansa. Esei no ta situashonnan hopi ekstremo, pero den normal, komunidat normal, di dia pa dia, Ta tin momento ku si tin un hende ta kis pa tin den un situashon ku un doño katibu. Sí. Pasobra ta krea situashon pa e biba mas mihó. Aunke den nos norma djawo aki no ta pas, no ta klòp, no ta bon. Pero ta situashonnan ta trae hopi hopi pisá, hopi kruel ku na mucha yòn. Djes kuater i sinku aña ta traha yu ku un doño katibu. Sí. For de rest bo ta haya bo ku tin hende ta tin hende muhé ta relashon ku doño di di kunuku vervolgens relashon ta sigui ku ekonomista no mester yama yama na e no kapatas pero vitoi kunuku. Sí. Pa keda den e posishon sosial. Ku ta kombiní e muhé e momento ei ku su yunan ke tin di otro dos hendenan ei. I einan bo ta komprondé ku e e parti di víktima di sistema ta ta bini dilanti, pero ke ekskluí esei pa bo haña un un estatus mas haltu. Bo ta neglishá bo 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 ròl di víktima i bo ta bo ta mand'é leu ayá ku despues di tempu e ta bai bira un trauma. Pasobra bo tin ku konta storia kon a bai, kon bo a yega na yu, kon ken ken a dun'é nòmber, kon bo a yega na e fam. Lo bo tin ku traspasá e konosementu ei i na un sierto momento Nos tur ta haña ku den komunidat tin hopi hende ta fayesé i despues di tempu bo ta bisa pero e kos ei tabata konosí. Mi mama òf mi tata nunka un konta de. Sí, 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 sí. Ta kon bin. Tantu kos asina. Tantu kos asina. Sí, i bo ta haña. Den, ei den ta bin e uitspraak, sanger ta yama sanger. Sí. Ah, bo sa, kon bin mi hende tin par di kos ta hasi meskos ku mi. Sí. Sorti kon asina. Pero bo ta haña e ora ei un parti ku nos por papia djawe te mañan den nos programa i nos por papia di konsientisá tantu hendenan ku ta desendiente di sklabitut, desendientenan di hendenan ku tabata doño di katibu. Sí. Mi no por imaginá mi ku nos ta hasi distinshon ku ami ta ku mi fam Laga nos bisa mi fam ta Sili, mi mi no sa ku na Barbados e Silinan tabata doño di katibu i mi sa si ku mi mama ta desendente di katibu. Pero mi no por bisa ya mi ta den un dualismo, mi tin ku skohe i mi ta skohe tur biaha Mi ta skohe pa loke ku a pasa ku mi mama su su hendenan, su antepasadonan, ku su su wela, su wela òf su bisawela tabata pertenesé den e époka di sklabitut. Sí. Anto esei pa mi ta hopi importante. Sí. Anto esei mester sigui kore den henter e komunidat di Boneiru kon e kon e koe ta hinká den otro. Mi ta mi ta komprondé ku kada bia ta bini dilanti ku e kosnan ke mester bai skol, ku mester bini proyekto paso, pero mi ta mi ta kontra. No bai skol? Sí, mi ta kontra. Ta dikon? Pasobra mester tin investigashon, estudio mas profundo. Sí, sí. I e mester ta deskribí kiko bo ke sa. I una una ki bo ke una bo ke yega bèrdat. Si ta bèrdat. Si si no papia tokante di famia ta ta mi tin bòshi ku mi bòshi Feral. Sí. Feral ku ta bin dirèkt for mi bisawela. Sí. Ku a nase nèt nèt un aña promé ku sklabitut. Sí, pasobra Si nos wak pa yega bisa nos ta bai nos ta bai konsultá ku sierto dokumentonan, anto e ta bira mesun historia ku nos konosé ku tin awor aki ku ta skibí for di e punto di bista di esun ku a sklavisá nos, esun ku a kolonisá nos. Sí, ami ta kere ku si nos tin skibí historia di nobo, nos tin ku sali fe e idea di E idea di un ta dje erg ei, un ta dje kua. No, no, e ta ta erg, el a bira komun koriente te ku nos no spera e ful ku ta ta erg. Sí, hopi hopi bia bo ta. No ta mi famia, no ta famia, no, e mester keda, bo tin ku, bo tin ku, bo tin ku ser konosé ku e bèrdat ku ta asina e ta ta. Sí, i Manera bo ta bisa ku tin un pensamentu ku sklabitut na e islanan aki tabata suave. Un koi loko. Si, no por ta, hende ku no tin libertat, e situashon no por ta suave. Pasobra bo no tin libertat, bo no por ta hende a dehumanisá bo. Anto no bin konta mi òf no bin konta nos grupo di diálogo ku kos tabata suave, ku mester tene kuenta kesei. No, tabata un situashon inhumano. Inhumano sostené pa religion. Pum! Bam, sí. Te sai te kome fefele ku tin. Anto si bo ke skibi e buki bo mester diskutí riba e puntonan ei kon nos ta hasié i tambe Bo no por laga kosnan afó pasobra nan nan no ta kombiní bo. Bo mester skibi tur kos. I bo no mester eksagerá tampoko pa bo no influensiá hende na lugá di konsientisá Konsientisá hende, hende. juist. So, bo sa puntra, bo sa bo ta puntra, so tin, na Bonaire ta tin diferente grupo ku otro, no? Ta bo ta puntra mester kon e gruponan ta trata ku otro. Sí. Ora mi mes bai wak den famia, mi ta Afrika, Boneiru, Indjan. Anto mi un stap, mi un un zwen blanco den dje ku ta keda, no, bo ta keda straño, bo ta keda straño. Kon e gruponan aki a anda ku otro? Sí, pasobra. Nan ta kruel kontra otro, tòg nan ta ta nan ta ta kuida otro. Kon? Sí, kon e relashon ei tabata? Kon e ta? Pasobra kada grupo tin, mi ke usa un palabra ku tur hende ta usa, pero e pa mi e palabra identidat, kada grupo tabatin su identidat, pasobra e ta bisa e ke sa ken e ta i ken e no ta. Anto e no ta ei ta a but'é riba dje. Bo ta hende, pero a buta ku bo no ta hende. A buta A buta ku bo ta hende si, pero te aki. Si, bo bo ta katibu. Bo por yega mas aya. Si. Dus e identidat ta pa nos sa ken nos no ta, loke ku otro ta wak nos. Den den ekspreshonnan, den diskriminashon ku a sosodé, ku ta bisa bo tin kabei krin, bo ta pretu, bo ta kiko, bo ta kua. Pero no tin kabei krin. Bo por drenta kinan. Sí. Dikon bo ta pretu. Sí. I dus bo no ta denominá bo, bo no ta hende, bo ta bo ta un koló. Anto bo. Bo ta drenta kinan, pasobra bo ta miembro. Dikon mi ta miembro? Pasobra bo hende pretu. Korekto. Dus ta identifiká bo a base di bo koló. A base di bo partinan externo. Anto, pa nos, pa nos ta importante pa nos drenta den e asunto ei. I hopi biaha mi mes ta usa expresionnan como ta denominá tur hende. I ku a bira normal, a bira normal, komun i koriente den nos komunidat. Si bo ta bisa e Nerinkonnan ta traisero, nos aliña ta indjan, hende tera kòrá, hende di Nikibokonan ta kunukero. Anto na Kòrsou, por ehèmpel, tempu ku nos ta hunga bala, ku bo mester hunga bala kontra un tim di Kòrsou, nan ta bisa, ey, komedó i karkó. Dus e ta e ta buta riba bo un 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 nomber ku bo no ku no ta ku no ta bon. Pero esei ta ko pero apesar di esei komunidat no ta hasi koi ku otro tòg. Sí, Sí. korekto. E e e ta e no ta un ko bon pero ta un ko komun koriente tambe. Sí. Ya bo ta bo yega Rincon nan ta na bo bai nan prome bo ta drenta porta di Rincon. Sí. Ta ta un kos normal den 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 komunidat. Pero kiko e ta nifiká den komunidat? Kon el a krea den komunidat? Kon el a bin? Ke sorti ku nan ta asina? Ah, dese ku dikon e na Rincon no ta papia nada di indjan ku ta papia na nos aliña so siendo ku na Rincon tin ta tin mesun tantu indjan ku nos aliña. Òf tambe ta tin indjan. Tambe ta tin indjan, no ne? Hopi famia ta ta formá indjan ku Katibu. Sí. E ora bo ta haña ku esei ta nifiká ku e e pueblo di e bario ke ta ke tin un identidat. Anto esei nos ke ke mira ku ta hasi e diferensia ku Playa Pabou ta bisa ku ta un bario di piskadó, kaminda ku tur bario tabata tin piskadó. Pero dikon bo abo ta bario di piskadó I e otro barionan kaminda ku ta tin piskadó, dikon nan no ta piskadó? Dikon nan no ta bario di piskadó? Anto esei ta kosnan hopi importante pa tur hende komprondé ku bo por sigui usa nan, basta bo ta konsiente, basta bo ta konsiente ku ta un nomber bo a duna pa distinguí bo mes for di otro. Pa bo duna direkshon na na unda bo ta bai. Sí. Sí, pasobra bo bo sa, mi ta bisa pidi ei ku ora bo wak Den Rincon tin ku e hopi. Si bo bisa Mercera mi sa nunda mi tin buska kaba. Si bo bisa Purié mi sa nunda mi tin ku buska. Si bo bisa mi tene ki Gulo mi sa nunda mi tin ku buska pa mi haña. So ku ke pasa mi letterlijk na Hulanda un hende bisa mi ey meneer Anthony e no por sa nan for nan mi di Anthony mi di na unda e ta biba bani ken ta biba. Anto ey bo sa di bia hey anta ta fermi nan tene bo ta ke men. Un voorbeeld. No, e ora bo ta bo ta mira kon kon chikitu e komunidat ta i kon e e laga nos bisa e konosementu di tur hende, pero tambe e solidaridat ku tabata eksistí. Aunke ku tin laga nos bisa diskrepansia ku entre bario, pero no asina Tantu ku bo ta bisa ku tin un enemistat. No, Pasobra. Of ku tin un verschil grandi. Sí. Tampoko no tin. Pasobra tur hende, tur bario of tur grupo tin, tur grupo tin nan identidat, pero tin un identidat komun sí. Sí, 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 esei tambe tin. Entonces bo tin ku buska a base di literatura, a base di estudio, a base di un bon meta kiko bo ke bini kuné. Anto e ora bo ta bo ta yega na kambio di mentalidat, pero tambe fortifiká e fundeshi di bo komunidat. Komunidat. Pasobra e komunidat ta tin un Boneiru ta tin un komunidat ku ta ta. Hopi mará ku otro, hopi ta ta sostené otro hopi grandi. Si si un hende bisa bo, si mi bisa mi mama si Elisa, mami Arti, sa mi ta menshoná tur e famia na Rincon promé ke bisa ante kasá ku Libo na playa. Sí. E koe ta ei konstant. Mi ta yega un kaminda, un hende bisa mi si ta famia bo sa. Ta un primo, yu, nieto di un prima di mi wela. Bo ta pa mi famia kaba, ta primo kaba. Anto nan bo tin ku respetá e pida nan ei. Sí, esei ta. Respetá e pida nan ei. Nan ta normal. Bo ta, si bo hasi esei bo ta mira tambe, epa, tin mas, cosa mas konhuntamente tin mas hende ta ta mará na otro asina. Sí. I Steven, nos tin, laga nos bisa, nos tin e e deseo di bini ku e monumento. Na Boneiru tin mas monumento. Si nos wak na Rincon tin e monumento di señor Abraham, tin e monumento di señor Bruce Janga, tin e piedra di Rincon di e spañolnan ku a bini. E prome pia di Rincon. Tin tambe e piedra na. Pabou ya. Pabou ya no, e tin un nomber. Na Piedra Preto. Na Piedra Preto. Bo tin mas monumento di di e dokter na Rincon tin su su busto tambe. Si. Si e dokter, si e ta mas di religion. Si. Pero e loke mi ta pensa Pero bo tin na na Antriol tambe? Si, Antriol mi tin mesun kos, si. Di Dokter Hernandez. Si. Bo tin tambe na Tera Kora tambe. Bo tin tambe na na playa, Parke Parke Wilhelmina ta dorna ku monumento. Pero no ta konta, no ta konta ken tabata Julio Abraham. No ta konta ken tabata Bruchi Janga. Pa e, pa e kosnan e haña un. E haña un, un, un akohida. Pero un, un kos straño si ta, un kos straño ta sem, anto mi ta, mi ta vergelijk e den loke nos ta deseá pa pone, anto ku loke tin kaba. E loke nan ku tin a tin kaba ta tin, ta tin grupo, òf tin, tin, tin gruponan ku ta mira nan mes den e liña Loke e hòmber, e hòmber òf e señor òf e hendenan ku nan a pone den komunidat. Ya. Anto esei ta un kos ku mi a tufallig ora ami ku a diskutí mi ta mi bai bai mi ta pensa monumento di sklabitut ainda tin hende no ta no ta no ta no ta komprondé ke ta, no ta komprondé dikon kere, no ta komprondé pakiko kere pasobra niun hende ke mara nan mes òf identifiká nan mes ku nan ta desendente di sklabitut. Sí. Pero bo no por, bo no por nenga esei. Bo por neng'é, bo por neng'é tampoko, pero nos ta keda neng'é stilletjes, ketu ketu bai mesa, trai kama. Ah, so, no, no, pero mi, ah, mi wela ta blanco ku kalke hende. Korekto. So dikon asina. Ah, no, no, di parti Njami ta. Sí. Na Boneiru no tin hende di un kos so, tur hende ta meskla un kaminda den, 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 den nan eksistensia. E kos mas, einan e kos ta sinta. Julio Abraham ta ta un bon lider demokratiko, Partido Demokrat. Bruchi Janga ta ta un bon lider di Rincon ka bota te awe tin di Rincon. Right? Jose Hernandez tabata un un heroe pa hende ku ta ta nan den nan religion, den nan pensamentu, den nan bida trascendental. Sí. Kiko monumento katibu ta pa nos oke? Esei ta e kos mas importante. Esei ta e pregunta. Sí. Pasobra si bo wak na Piedra Pretu, e piedra Ke nomber di e personanan di tokadó tokamento di barí. Anto si bo wak e bon, anto si bo ke studi'é, bo por bo ta wak e nombernan. Bo ta mira e tokadónan bo dilanti? Sí, pero bo ta bai bèk na e monumento ku nos tin, bo ta wak e famnan, Anto bo ta buta banda di dje e leinan ku a bisa ku e personanan aki a kibra ku e a resistí e sistema hurídiko pa sigui toka barí. Pasobra barí na Boneiru ta na aña 1942, 43, na final di Segundo Guera Mundial a bira liber. Kaminda ku for di diesshete dies Ta tokando. Tabata prohibí. Sí. I te te na 1944 a bin bira liber, kaminda ku tur hende i kon e e pastor ku e sòldánan tabata gòlpia hendenan na mala òrdu. Pero a e sorti e sorti evenementonan ei, ku e sorti reakshon riba nan, a buta ku den aña 70, 60 nos a buska kos ku nos niun ta bisa nada dje. Esa lubida nan a lubida kiko ta simadan, kiko ta barí. Sinta pa bruchi yanga nan. Sí, tur e kosnan ei lo a bai pèrdí. Lo bai pèrdí. Manera defuntu Santiago ta bisa, Felipe Santiago ta bisa, tur kos lo a bai ferval. Sí. Pero awor aki nan ta ei i nos mester hasi mas investigashon pa wak presis ken tabata. Bo ta mira un nòmber, bo ta mira un nòmber riba e piedra no tin un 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 QR code pa bo wak ken ta ken, pero a base di kòmbersashon lo bo por sa ken ta ken. I mi ta kere ku un ku mester organisá Lo ta bon pa un de proyectonan ta pa e monumento cu señor Bruchi Jan a bini cune na Piedra Preto pa hacié un grupo di Rincon of un grupo cultural, filosofico, musical, bisa no, nos ta bay traha eynan un edificio rondó di e monumento cu tin ei pa hendenan por sinta y cu nan por discutí y nan por bisa ken tabata tal hende, kico hende a toca, pasobra ta tin cantante, ta tin tocadó, ta tin hende cu ta bati man, hende cu tabata acompañá, hende cu ta ora cu polis bini cu ta core limpi bay. Tur e Bueno, eseinan. bo sa, mi tambe no ta kontra un un kos ku ku yama, pero mi mi haña hende straño tòg. Mi ta ta kana ku un hende di Hulanda na kos bon so dilanti na ta estacio ei. No ta mira estacio, e hende sa si ken ta ken esaki ta. Mi ta splika splika mi di ne wak abou. Pero hende asina aki ta mira e oh oh tin hopi hende skibí pero na na ta forma estrella. A pero a bou pone. Sí. Un ta nada. Steven, papiando di Tavio, Tavio ta mi padrino. I nos ta bai pasa un video tocante ken sa algo di sclavitud. Wat weten jullie over de, het Gronings aandeel in het slavernijverleden? Niks. Ja, echt niks. Ook niks. Het is vandaag Kitty Kotti. Een bijzondere dag, want vandaag, precies 150 jaar geleden, maakt het Koninkrijk der Nederlanden definitief een einde aan de slavernij in de Nederlandse koloniën. Ik ga vandaag de straat op om te testen hoeveel Groningen weet over haar eigen geschiedenis en ik ga je hier meer over vertellen. Ga je mee? Zaterdag is het Kitty Kotti. Weten jullie wat Kitty Kotti is? Nee. Nee, oké. Nou, dat is, dat is de dag waar we vieren dat de slavernij is afgeschaft in Nederland. Nu is mijn vraag, wat weet jij over het Nederlands slavernijverleden? Volgens mij Gouden Eeuw met VOC haalden we allemaal slaven uit Afrika en... Ja, echt niks. Helemaal niks? Nee, ik denk het niet. Ja, dat ze op plantages moesten werken, zo in Suriname en dat soort dingen. Ongeveer 400 jaar geleden begint het Nederlands slavernijverleden. Afrikanen worden in landen zoals Ghana tot slaaf gemaakt en verkocht aan Europeanen, die hen vervolgens overschepen over de Atlantische Oceaan om daar te werken op de plantages. De zogenaamde transatlantische slavenhandel groeide uit tot een enorme onderneming, waarin 11 tot 14 miljoen mensen tot slaaf gemaakt werden en naar Amerika werden vervoerd. Nederlanders waren verantwoordelijk voor ongeveer 600.000 en 500 van hen. Wat weet jij over het Gronings slavernijverleden? Niks. Helemaal niks. Nee. Nee. Nee, ook niet? Nee. En jullie? Ook niks. Helemaal niks. Nee, ik ook niet, nee. Ook de stad en provincie Groningen kent een tot nu toe bijna onbelicht aandeel in deze geschiedenis. In 1622, één jaar na de oprichting van de West-Indische Compagnie, werd de afdeling Stad en Landen opgericht in Groningen. Deze akte werd hier in het provinciehuis getekend. Groningse kooplieden investeerden gezamenlijk meer dan 10 miljoen euro in deze onderneming. Hier bij de Plantsoenbrug en aan de kades van de Hoge en Lage der A meerden vroeger de schepen vanuit Zuid-Amerika aan om te laden en te lossen. In pakhuizen zoals deze werden voornamelijk grote getalen tabak, koffie en suiker opgeslagen. Het gebouw van de Trainmoor aan de Munnekeholm diende voorheen als hoofdkantoor van de West-Indische Compagnie en wordt voornamelijk gehandeld in goederen en aandelen. In het pand waar nu Claudia Strater gehuisvest is, woonde vroeger familie Sandig Veit. Zij bezaten suiker, koffie en cacaoplantages waar honderden slaven werkten. In dit gebouw, tegenover het Universiteitsmuseum, woonden vroeger meneer en mevrouw Star Numan. Zij verzetten zich tegen de slavernij. In die tijd beweerde men dat je slaven niet als mens kon zien, maar eerder als iets wilds. Star Numan pleitte dat dit niet waar was en dat slavernij een onvervreemd recht was. Ook in het academiegebouw zijn veel sporen van het slavernijverleden te vinden. In de senaatzaal hangt een tal van portretten van hoogleraren die banden hadden met de WIC, waaronder Nicolaus Melerius. Nicolaus Melerius was sterrenkundige en heeft geholpen met het uitstippelen van de route die de transatlantische handel mogelijk maakte. Hier in Hotel de Doelen aan de Grote Markt kwam in 1841 een felle tegenstander van de slavernij, de Brit John Scoble. In zijn toespraak pleitte hij voor de afschaffing van de slavernij in de Nederlandse koloniën. Nadat Groot-Brittannië en Frankrijk voor waren gegaan, werd in Nederland de slavernij in 1863 officieel afgeschaft. Op 1 juli 1863 wordt in Paramaribo het feest van de gebroken ketenen gevierd, ofwel Kitty Kotti. En vandaag vieren we de emancipatie en staan we daarnaast stil bij het leed wat miljoenen mensen is aangedaan. Steven, esei tabata un pregunta ku nos mester hasi tambe, papiando di kosnan ku bai skol, kuinsa puntra e muchanan kiko nan sa di sklabitut. Kiko nan sa. Kiko nan sa. I di dos, e dos edifisio ku ta representá Sklabitut na Boneiru ta Fort Oranje i e kas di gezaghebber bieu ei i e iglesia of kerki. Kerki. Eseinan ta e kosnan ku tur Anto e hende. kas di kos no? Kas di kuainan? E kas ku nos ta yama awor ki Pasangran. No, Pasangran bin despues. Pero e tres edifisionan ei ku ta religion, ku ta administrá pa sa presis ken tabata e doñonan di katibu i kon nan tabata diskriminá. Steven, nos a yega na final di otro entrega. Mi kier a yama bo danki i nos tin ku bai traha riba Fort Oranje, Gezaghebbershuis ei i Kerki. Kerki. Bon. Oké. Pasa un dushi anochi.